Comment arriver à faire en sorte que nou ékout anou, nou koz ansanm de shoz ki va pa. Parske nou koz pa. Tout la bann i viv son mizèr. É tout la bann, kan li viv son mizèr, li rod in moun pou akizé. Donk nou gingn pi kozé. Parske nou lé antrin morfondr si nout vi, si nout mizèr, nout kondision. In moun i souf, li lé okipé avèk li mèm. Li gingn pi réfléshir. Akoz sa mèm, mi di, alon voir si nou na poin in moiyin pou rankont anou, pou fé kontak, pou koz nout problèm. Parske nou néna in problèm. Nou lé anbrigadé dan in formataz. Dopi nou lé pti, dopi toultan lé konmsa. Sé pa grav sa, i fé konmsa dopi lontan. Mé lé grav si nou voi pa lé zafèr. É si nou rankont pa nou, si nou méfi anou lézin lézot konm nou fé dabitid, shakinn i rékli azot dan son ti monn individièl, la pèr, langois de lot, bin koman nou va diskit ansanm ? I fo nou kréé sé sitiasion ousa nou vé partaz sa. Parske si nou partaz pa sa, koi nou néna pou partazé ? Sak mi pé gingné ? Parske pou la plipar, nou rod in afèr avèk lot. In santiman ousa nou la bezoin lot pou rékonfort anou. É la, nou lé pa antrin kozé, nou lé antrin itiliz lot. Di, yèm aou, oui, mé donn amoin in afèr. Mi vé dir, èske nou pé parl ansanm dé shoz ésansièl ke nou lé antrin viv ? Pèrsonèlman, nou lé antrin viv dé shoz i kas nout joi. Ou lé anprizoné dan in sèrk visié, i anbark aou. É ou soufr. Ou vé pa koz avèk pèrsone. Parske ou kroi ke ou néna in solision. Ou sa va protèz aou dan out bil. É dan out bil, ou lé séparé avèk tout, ou lé izolé. Donk, kan ou néna de problèm, sé ke out léspri lé divizé, lé konfi, lé pa santré, lé pa antié. Donk, ou diviz aou. É in moun divizé, bin, li kroi ke li lé an sékirité dan in zone de konfor. Ou fabrik aou in zone é ou kroi ladan ou lé bien. É la, ou di, moin, avèk sak moin néna, sak moin la gingné, mon larzan, mon fanm, mon zanfan, mon loto, ébin, sa vé dir koi sa ? Sa vé dir nou lé individializé, shakinn i rogard midi a sa port. É la, néna rienk séparasion, divizion. Parske nou koz pi ansanm. Nou koz ansanm pou voir koman i fo fèr pou kontinié viv konmsa. Donk nou sava travay, nou koz avèk le patron, mé néna tout in istoir d'intéré. Nou koz avèk le bankié, mé néna tout in istoir d'intéré. Ou rogard pa la sitiasion ke néna. Ou vé pa voir sa, parske ou lé anprizoné avèk sa. É la, moin lé antrin di aou koman nou sava fé pou éklat sa, pou fé voir sa, pou mont la réalité ke néna la. La réalité, sé ke ou lé andikapé, ou lé ésklav, Ou lé toultan antrin dir, « Moi, je suis obligé, je suis obligé, je dois travailler, je dois travailler, je dois payer mon loyer. » Donk, ou lé toultan dan lobligasion. É kom ou lé komsa, bin, ou lé izolé dan in ti monn ke ou la fabriké. É la, ou rod pi la solision. Ou rod solman rékonfor, in satisfaksion ke va sov aou tout suit. In satisfaksion imédiat. Sé sa ke ou rod. In lamour instantané. Hein ? Nou koné bann shokola instantané, kafé instantané. Mé la, nou rod lamour instantané. Nou rod in rékonfor instantané. Donk, nou koz pi ansanm. Parske nou vé ke lot i èd anou. É nou koz ansanm par intéré. É la, moin antrin dir aou, alon oir si nou gingn pa soulèv le problèm ansanm, soulèv le problèm. Voir le zangi sou rosh. Voir kosa néna. Ou koné, nou lé komsa, nou lé bèrsé dopi dé milié d'ané. É nou la zamé été voir kosa néna dèrièr tousa. Nou vé pa rogard la réalité. Nou lé bèrsé avèk tousa. I fé dormi aou. Ou rèv, ou la, i di aou néna in rèv. Va atrap le rèv. Il faut que tu réussis. Il faut que tu arrives quelque part. É kan ou lé komsa, bin, ou lé bèrné. É ou kroi ke sa sé out vi. É tousa lé fé pou ke ou izol aou lé zin dé zot, ke nou diviz anou, lindividialism, mon kaz, ton kaz, aou laba, amoin isi. É kan nou lé komsa, nou rapèl pi ke nou lé inn. Aou laba anfas de moin, ou sé moin mèm. Lé pa diféran. Moin, kan ma la pèr, bin, ou osi, ou pé konprann sa. Si moin lé tris, bin, ou pé konprann kosa mi viv. Parske le fonksionman imin, i marsh parèy pou tout la bann sur la planèt Tèr. Tout i marsh dan in sèl ansanm. Tousa lé pa divizé, sa. Mé nou, nou la izol anou dan in ti bil é nou kroi ke ladan nou sra an sékirité. Donk nou komans méfié lé zin lé zot. É nou koz zamé de la shoz ésansièl ke nou la bezoin de kozé ansanm. Koman nou la fé pou ariv la, ousa ke nou lé la ? Koman sa se fé ke nou gingn pa èm anou ? Koman sa se fé ke nou lé divizé, shakinn i rogard midi a sa port ? Na poin in relasion sinsèr. Tout lé laparans, laparans, laparans. I fo nou trouv in moiyin pou koz ansanm. Pou koz ansanm de sa, sak i se pas andan la. Ou koné in mouvman, kom in afèr i bouz. Tousa i bouz toultan. Mé zamé ou sa va voir sa, parske sak i bouz la, lé pa in afèr ou i èm voir. Parske tout sak la di aou koman ou doi èt ladan, ébin, sé pa sak ou voi. Donk, ou fé sanblan d'èt sak demoun i vé. Donk, nou lé pa la pou kozé ansanm. Nou lé la pou défann anou, pou méfié anou. É kan in moun i di in afèr, bin, ou la pèr ke sa i sava dir, parske ou la pèr du regard de lot. Donk, nou gingn pi kozé ansanm. Nou lé pi sinsèr. É moin, mi di, si nou gingn mèt sa sur le tapi, mèt sa sur la tab, mi vé dir, koz ansanm de tout sé shoz ki déranz la. Lipokrizi, la pèr, langois, lé zanvi, lé pti péshé mignon ke moin néna, laksion konpilsiv ke moin néna. Koman sa se fé ke moin la arivé a fèr komsa ? Koman sa se fé ke mi kashèt tout ? Koman sa se fé ke mi viv dan laparans ? Koman sa se fé ke moin, mi gingn pa èt sinsèr avèk ou ? Néna in afèr i fé pèr amoin. Mi kroi ke nou pé viv ansanm d'une manière sincère. Mé i fo ou lé lib de tout sak ou pans, de se karkan ou lé fine rant dedan la, de sèt anbrigadman ke ou lé dedan. Ou lé anbobiné ladan. Bin, i fo ou voi sa. Ou fini voi sa ke ou lé anbobiné dedan. Pétèt si ou voi, bin, ou akomod aou avèk sa. Mé la, moin antrinn dir, regard lé zafèr, arèt aou, voi lé zafèr. É kan ou la vi lé zafèr, ou koné lé pa vré. Ou koné ke sé pa sa ou vé. Sé sèlman kan ou la vi le mansonz, le gro zafèr ke ou lé antrinn rakont aou, kan ou la vi sa, bin la, pétèt nou gingn fé sa, nou gingn koz ansanm, nou gingn arèt anou, épi voir ansanm kosa la ariv anou. Sé sa, in diskision intélijant avèk nou, lé zimin. Mé èske nou gingn ankor koz konmsa ? Èske nou gingn arèt anou é mèt tout sur la tab, san rien kashé, san énèrvé, san batayé, aksèpté lot tèl ke li lé é regard lé shoz konm sé, mé pa konm sak nou vé. Parske sak nou vé, sé koi ? Bin, sé kashèt, distrèr anou. Parske néna in afèr i va mal. Nou rod distraksion. Nou rod in sovèr. Akoz sa mèm nou gingn pa koz ansanm. Parske nou lé antrinn rod in afèr. Nou lé tro okipé avèk nout malèr. Le malèr, sé koi ? Bin, sé ke ou viv in vi de mizèr. Na zamé de gété. Ou koné mèm pa kosa i vé dir la joi de viv. Donk, kosa ou fé ? Ou invant in afèr dan out tèt. É ou anfèrm aou ladan. É ou apèl sa, sé ma vi, mon jardin sekré, mé zafèr. É ou anpèsh demoun pou ni andan la. Parske ou la protèz sa pou pa demoun i vien déranz sat néna andan la. Parske ou lé fine fé labitid ou la, ou lé fine ariv mèt in mod de vi ke ou lé fine arivé a avoir konfians. Donk, ou vé pa pèrsone i déranz sa. Révèy gran matin, sa travay, travay, gingn in pé larzan, apré ou sava dépansé. Tu vois, tout sa, sé in mod de vi nou lé fine gagné. Na pi pèrsone i diskit de sa. Na pi pèrsone i romèt sa an koz. Tout sak nou fé, i fo romèt an koz si ou vé konprann kosa la ariv anou. Si nou vé viv ansanm, nou vé konprann le problèm nou lé dedan. Mé pétèt, oua, tout sak nou fé, tout sak nou lé fine arivé a konklir ke sé sa la solision, ébin, tout sa i anpèsh aou de fèr sak moin lé antrinn dir la. Parske nou kontinié parèy. É nou vé rien antann d'ot. Nou vé rienk kontinié konmsa. Parske sé konmsa ke ou lé rékonforté. Sé konmsa ou protèz aou. Parske ou lé dan out ti bil, ou san aou bien, ou san aou an sékirité. Ou na in santiman de sékirité d'èt avèk tout sak ou la gagné. É i fo aou touzour plis de zafèr pou ou èt kontan. É la, a se moman-la, bin, na pi pèrsone i koz, parske tout la bann i vé gard son zafèr. É la, kan ou viv konmsa, bin, ou la pèr de lot, ou méfi aou de lot, parske lot i sava dir aou in afèr, é le zafèr i sava dir aou, i sava déranz aou dan out ti bil la. Donk, si nou gingn rankont anou pou déranz anou, déranz anou, té. Mèt lé zafèr atèr. Alon èt sinsèr avèk nou mèm, avèk lézin, avèk lézot. Arèt mantir. Arèt fé laparans. É pétèt ke la, nou pé diskité ansanm. Nou pé soulèv dé gro problèm ke nou néna é rézoud sa. Ou koné, in problèm lé rézoli sèlman kan nou la vi le problèm. Mé si ou kashèt le problèm an kroiyan ke ou la poin de problèm, ou kroi ke la vi lé bèl, ou viv dan in ti monn bizounours ou la, Ou na larzan, ou na out pisine, out fanm, out zanfan, out loto. É sa, sé in monn de bisounours, sa. Kan ou lé konmsa la, ou koz pi avèk pèrsone, ou la. Ou néna out zafèr, out rékonfor. É ou koz avèk demoun otour d'ou sèlman par intéré. Mé nout problèm lé pa rézoli. Nou lé touzour mizérab. Nou gingn pa viv ansanm. Nou dispit toultan. Néna la guèr, néna tousa. Fo nou trouv in moiyin pou viv an pé, té. É pou viv an pé, i fo nou konpran anou. Nou konpran kosa la ariv anou. Parske kan ou lé anfèrmé dan in bil, ou lé toultan antrin rod in afèr pou ou, pou ke ou gingn in satisfaksion. É an plis, kan ou gingn in satisfaksion, ou lé zamé satisfé. Ou vé touzour plis, touzour plis, touzour plis. Ébin, ou kroi ke sa i réini anou, sa ? É poukoi se satisfaksion ke ou vé la, ou lé antrin kourir apré sa ? Ou lé inoptizé par sa ? On diré, tout nout vi, ou devien myé, ou devien sat demoun i propoz aou. An tou ka, dopi lontan, tout demoun i di aou koman ou doi èt. Tu dois réussir. Sa mèm banna i di aou, réusi, réusi. É kan ou la réusi, bin, ou kroi ou lé an sékirité. É apré, nou koz pi dé problèm. Na de suisid, néna dé problèm politik, problèm sosial, na tout sé problèm, nou koz pi de sa. Nou vé fèr de sa in not zistoir. Nou rakont in not zistoir é nou di, bin, demin, sa ira myé. É ou nou di, sa devré pa èt konmsa, sa devré èt konmsa. Mé na poin pèrsone i bouz. Parske tout la bann i kroi ke dan zot ti bil, zot lé oké. Le rish lé oké, é le pov, li lé oké osi, le pov. Li lé dan sa ti bil, li vé devenir ankor myé. Donk, nou néna in problèm. Nou lé dan nout sitiasion é nou tourn an ron dedan parske nou koz pa ansanm. É si nou koz, sé parske néna in afèr i intérès amoin avèk ou. Èske nou pé arèt viv konmsa ? Zis èt gratui lézin avèk lézot é rankont anou pou de vré ? Arèt fé sanblan. Mi kroi ke sé la shoz la pli difisil ke néna pou fé sur la planèt zordi, parske nou lé tèlman abitié a fuir la réalité de la vi. Nou vé pa voir le problèm. Nou vé sèlman la solision. Mé pou voir la solision, nou vé pa regard le problèm. Nou néna la solision dan nout tèt, nou kour dèrièr. Nou vé se monn idéal ke nou néna, ke nou la projeté. Nou la di, sa devré èt konmsa, donk i fodré ke se soi konmsa. É tout sa ou fé tou lé zour, é i ésplik aou, ou ésplik aou, ou promé aou ke se sra konmsa ke se sra. Donk, tout sa ou fé, ébin, ou fé in afèr pou avoir out monn idéal. É la, tout la bann lé okipé a fèr sa. É kan tout la bann lé okipé a fèr sa, bin, ou gingn pi kozé ansanm. Parske shakinn i regard midi a sa port. É nou kominik pa. É moin, mi di, si lé konmsa, bin, sa va toultan kontinié konmsa. É la, ou konpran in afèr. Ou konpran ke la, néna in problèm. Ou la vi koman la vi i lé, néna dé guèr, néna dé shoz konmsa ki ariv, é ou koné ke sa lé pa bon. Parske tout sa, sé le rézilta, parske nou la anprizone anou, nou lé devenu individuèl, shakinn divizé a son ti trik, é kan nou lé konmsa, bin, sé sak nou fé, nou fé la guèr. É sé sa le monn. Le monn lé konmsa parske nou lé konmsa. Na poin d'ot solision. La solision, sé de voir ke ou lé konmsa. É kan ou la vi ke ou lé konmsa, bin, ou komans pétèt a devenir in ti pé pli intélijan. Nou rès pi koinsé dan nout vi égosantrik ki demann toultan myé, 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 myé. Pétèt la, si ou la vi out sant égosantrik ki demann toultan, bin, si ou la vi se kondision dan lakèl ou lé la, la vizion de sa, zis la vizion, ou voi sa, é ou aksèp de regardé. Déza, i komans par la. La, déza, na in shanjman an ou. Ou komans koz aou, poz aou késtion. Ou komans dir aou ke pétèt ke si mi réazi pi a tout lé zévènman ki ariv, parske kan mi réazi, bin, mi batay avèk tousa, parske mi vé pa, parske i déform ma zone de konfor, parske moin lé dan in ti monn trankil, moin la. É kan mi réazi avèk, i vé dir mi sava batay. É la, moin antrin dir, oh, réazi pa. Lès lé zafèr arivé. Arèt batayé. Zis aksèp sak i ariv. Parske toultan nora dé zafèr i ariv. É si ou la vi lé zafèr arivé, é ke ou la aksèp lé zafèr, ou koné, la, ou pé aprann bonpé de shoz si ou mèm. Parske ou va voir ke ou lé toultan an rézistans. Ou lé toultan antrin touzour gardé se mod de vi k'ou néna la. I fo réisir, i fo gagné, le plézir, touzour plis de plézir. Ou lé dedan, la, ou lé dedan, ou kour dedan. É ou tourn an ron ladan. Sa, sé pa la vi, sa. Sa, sé la déstriksion de out prop vi, de out joi, de out fason intègr de viv, out lotantisité. Ou koné pa out lotantisité, ou la. Ou koné solman sak ou èmré avoir, sak ou èmré èt. Mé sa i égzis pa. Sa, sé in afèr ou fabrik dan out ti zone de konfor. Shakinn dan son zafèr. Li rod èt sak li èmré. Li viv dan son monn idéal, dan son ilizion. Li vé ariv a èt sak li pans sé liltim. Mé na poin rien pou gagné. Ou pé pa arivé a èt sak ou lé pa. Sé pou sa ke si ou la vi sa, bin, pétèt la, out léspri i arèt in ti kou. Parske ou réazi pi, ou la pi anvi de réazir, parske ou lé fatigé, tout vi ou la réazi, la fatig aou. Pou sa, lé fine viv sa, ou pé konprann kosa moin lé antrin dir aou. Ou lé fatigé, ou la gout in pé tout lé zafèr si la planèt Tèr, é ou koné na poin rien dedan pou ou. Ou lé toultan an kèt, an kèt, an kèt, é ou na poin rien. Alor mi di, arèt fé sa. Arèt rodé. Zis arèt. Na poin rien. Ou pé lir tout lé liv de la planèt, ou pé rod toultan, ou pé éséy tout lé gourou de la planèt, lé bondié, si néna in pé. Na poin rien, na poin rien dedan la. Sa sé parske sé out dézir sa. Ou lé anbrigadé dan out dézir d'èt lib. É kan ou lé konmsa, ou antann pi rien. Ou lé inoptizé, ou la. Ou lé inoptizé par la promès ke ou donn aou d'avoir. Or, la vi, sé in afèr ke ou doi aksèpté. Mé pa sak ou konbat. Si ou konbat la vi, sé ou konbat, ou lé ou mèm out prop lènmi. Parske ou aksèp pa d'èt sak ou lé. Ou vé solman èt sak ou èmré èt. Parske ou vé pa èt déranzé dan sèt kours infèrnal ke ou fé la. Néna in bonpé d'moun, i voudré arété. I voudré arèt soufrir. Zot i konpran in problèm. Mé pou fé sa, i fo ou arèt, i fo ou aksèp ke sé pa out vi, sé pa ou, é ou aksèp osi de voir ot shoz, de voir la réalité. É pétèt la réalité ke ou koné pa, i fé pèr aou. Akoz sa mèm, ou vé pa arété. Parske ou la pèr rogard aou an fas. É si ou la pa vi aou an fas, bin, tout i kontinié parèy. É kan ou la vi aou an fas, ou komans kozé ansanm. Nou komans ouvrir anou lé zin avèk lé zot. Parske lot osi, li lé parèy ke ou. Li soufr parèy ke ou. Donk arèt in kou, trouv in tab, koz dovan, koz, koz, mèt tout sur la tab. É éséy konprann le problèm. Sa vé dir, trouv in moiyin pou évèy anou, pou sort dan se marasm ke tout la bann i kour tou lé zour, tou lé zour. Ou koné la sosiété antièr lé ladan. Mé tout la bann i koz pa ansanm parske banna i kroi ke zot lé tro intélizan, zot i koné tro zafèr. É aou, in ti kouyon, ou la di, té, alon koz in pé. Bin, demoun i vé pa koz avèk ou. Pourtan, sé le sèl moiyin. Donk, ou va trouvé, si ou aprosh la vi konmsa, ou lé téribleman sinsèr, avèk out kèr, ou va gingn fé sa. Ou va gingn koz avèk lot, avèk out gran sinsérité, mèt tout sur la tab é voir ke nou lé tous parèy. Pou sa la, sa, pou fé sa la, i domann aou in bon pé de limilité, mon kaf. Parske sa vé dir ke kan ou lé konmsa, ou vé pi rien. Ou atann pa rien de pèrsone. Ou lé la, ou vé zis viv. Ou vé zis èt lib de tout se sheminman ke nou lé antrin de fèr, sé mansonz ke nou lé antrin de viv. Ou vé zis èt lib. É sa, i fo ou arèt d'èt sat ou lé pa. Sa vé dir ke la vi ke ou vé la, bin, i fo ou abandone sa. Sé sa mi di aou, i fo in bon pé de limilité. Parske kan ou kroi ke sé sa out shemin, é kan tout in vi ou lé antrin de fèr sa, alor, toudinkou, ou arèt, bin, i domann aou in gran dézéskalad. Ou rogard pi la vi konmsi sété in afèr a atinn, na pi de but la, na poin de but. La vi, sé zis èt joyeux. É la, na poin de but, ou lé joyeux, sé tou. É pou èt sa, bin, ou la bezoin de bokou d'imilité, d'aksèpté sak i pas san kritiké, san jijé, san mantir, san fèr de laparans, san kroir ke ou lé kèlkin, ou lé rien. É sé kan ou lé rien, ou gingn fé zafèr konmsa. Ou gingn aprosh in ot moun pou dir, alon kozé in ti pé. Sé sa ke nou la bezoin de fèr ant nou. Mé sa, sa pran. Parske tout la bann, kan nou komans kozé konmsa, nou voi tous la gran inportans. Parske a se moman-la, kan nou koz konmsa, nou mèt tout su la tab, la, i koz pi de la koulèr dé rido, la, té. La, i koz de la vi, i koz dé shoz ésansièl. Sa, nou lé tous intérésé. Mé kan ou lé anbrigadé dan in vi ke ou doi arivé kèlkepar, bin, na poin rien d'intérésan, parske toultan i répèt le mèm zafèr. Mézami, nou artrouv. À bientôt.